Bakunzi ba Holy Canaan TV, ni umunezero kandi gusubira guhura namwe ngo tuganire ijambo ry'Imana. Ariko imbere yuko dutangura kuganira, reka dusenge. Ariko ndumva mfise akaririmbo mu mutima wanje nshaka kugusangiza. Dufite Imana ihora iturengera mu gihe cangirente, ikubera igisubizo. Dufite Imana ihora iturengera mu gihe cangirente, itubera igisubizo. Mwami Imana, ndagushima kandi ndaguhimbaza kuko uri Imana itubera inyinshi mu gihe umwijima utubaye imbere yacu, igihe dufise ubwoba, igihe twihevye, igihe twihebuye, utubera umuco, kuko uri umuco umurika mu mwiza, kandi iyo umuritse abana b'Imana baratabagwa. None nyaguhoraho, ndaguhaye icubahiro, ndagushize hejuru, ndakwimitse, ndagutumiye ngo ubere umuco abantu bose. Mwami Imana, bari mu mwiza muri kano kanya, ndasenze ngo umuco wawe urase, ndasenze ngo umuco wawe urase, ndasenze ngo ikiganza cyawe gikore ku bana bawe, Mwami. Oh, haleluya, haleluya! Uri umwizigirwa, ndabizi, uri umutabazi mwiza utabura guseruka mu byago no mu makuba, uri ihumure ryacu, uri agakiza kacu, uri byose muri byose. Rero nyaguhoraho, ndagushimiye kandi ndakubashe. Icubahiro cyose kibi cyawe, mu izina rya Kristo Yesu nsenze nizeye kuvyumvise, amen, amen. Rero ijambo Imana impaye kuganira namwe ni ijambo rivuga ngo Imana ije gukora ikintu mu buzima bwawe kizotangaza abantu. Haleluya! Imana ije gukora ikintu kizotangaza abantu. Icyo wabona nk'umusozi, ije kucubika kubw'urukundo gukunda. Haleluya, haleluya! Uyizere gusa. Reka dusome ijambo ry'Imana muri Yesaya igice cya 41. Turasoma kuva ku murongo w'8 dushikane ku w'13. Ariko weho Isirayeli, umusavyi wanje, urashiraho izina ryawe, Yakobo uwo natoranije, ruvyaro rwa Aburahamu umukunzi wanje, wewe uwo natoye nkagukura ku mpera z'isi, nkaguhamagara ngo uve mu mfuruka zayo, nkakubwira nti: uri umusavyi wanje. Haleluya! Naragutoranije, sinagutaye. Ntutinye, kuko ndi kumwe nawe. Ntukihebure, kuko ndi Imana yawe. Nzogukomeza, nzogutabara, mbere nzokuramira n'ukuboko kw'iburyo k'ukugororoka kwanje. Ehe, abagushavuriye bose bazotetegwa bamaramare, abagutonganya bazocika ubusa baranduke. Amen, haleluya. Umviriza, ihanga rya Isirayeli, ubwoko bwa Isirayeli, ni ubwoko bwahamwe pe, ni ubwoko bwanswe pe, barishwe ibihitangabo kenshi, ariko haza ijambo ry'ihumure kuri bo. Haleluya! Ari nawe, kuko ijambo ry'Imana riravuga ngo abizeye Kristo bose bahindutse ihanga ry'Imana. Haleluya! Nawe uri ihanga ry'Imana, nawe uri umuraganwa na Kristo, nawe waratoranijwe. Iri jambo ni iryawe, uryakire nk'iryawe. Haleluya! Umva, nsubiye kukuzanira ijambo ry'ubuhanuzi muri iki gitondo, amen, rikubwira ngo ntucike intege, ntiwihebe, ntiwihebure. Amen. Uko bisa kose, uko bimeze kose, Imana ije gukora ikintu gishasha mu bugingo bwawe. Haleluya! Ije gukora ikintu gishasha kubw'umutima w'imbabazi w'Imana. Ije gukora ikintu gishasha mu buzima bwawe no mu buzima bwanje. Haleluya, haleluya! Rero ngaha turasomye iri jambo. Abanyisirayeli bari bihevye, bari bihebuye, batagira, batabona imbere n'inyuma, batabona ubutabazi, ariko haza ijambo ry'ubuhanuzi ku buzima bwabo. Haleluya! Ngo ariko weho Isirayeli, umusavyi wanje, haleluya, Yakobo uwo natoranije, rubyaro rwa Aburahamu umukunzi wanje. Urumva, ariko amwita umukunzi wiwe, ariko amwita inshuti yiwe, amubwira ati: humura. Haleluya! Nawe uyu munsi uvuge ngo ndi umusavyi wa Kristo, ndi umusavyi w'Imana, n'inshuti y'Imana. Haleluya, haleluya! Ngo wewe uwo natoye. Wiyumvire aho Imana yagukuye. Wiyumvire aho wari uri, wiyumvire ivy'Imana imaze kukurenganya uko bingana. Haleluya. Uvyiyumvire, uhagarare kuri ibyo, ukomere. Haleluya. Ngo wewe uwo natoye, kuko yaratoranije ihanga rya Isirayeli, arikura mu mahanga menshi, agirira neza umusabyi wayo Aburahamu, amukura mu gihugu cy'iwabo cy'abanyabyaha, amuzana mu kibanza cyo kuvuganiramo n'Imana, agendana nayo, akorana nayo. Haleluya. Yaravuga ngo naragutoye. Haleluya. Ni ihanga yitoreye. Nawe uyu munsi yaragukuye mu bihumbi n'ibihumbagiza by'abanyabyaha. Haleluya. Imana irakuroba, iragutoranya, iguha agakiza kayo, iriko iraguhanura, iriko irakubwira mu ijambo ryayo. Haleluya. Ngo nkagukura ku mpera z'isi, nkaguhamagara ngo uve ku mfuruka zayo, nkakubwira nti uri umusabyi wanje. Haleluya. Haleluya. Kristo uyu munsi ntakwita umunyamahanga. Kristo uyu munsi ntakwita, akwita mwene wabo, akwita mwene se, akwita umwana w'Imana. Haleluya. Waratoranijwe, naratoranijwe, turi abana b'Imana, turi abaraganwa na Kristo. Ndagomba gutangariza isi na Satani n'abadayimoni ko ndi umwana w'Imana. Uri umwana w'Imana. Yitangariza, ubwire ngo ndi umwana w'Imana, ndi umuraganwa na Kristo. Imana inyitayeho, Imana imbereye maso, Imana ntisinzira, ntihunyiza ku bwawe nanje. Haleluya. Kuko amajambo y'Imana n'ayacu, twarayahawe. Haleluya. Rero uri umusabyi, ngo musabyi wanje, uri umusabyi wanje. Haleluya. Ngo naragutoranije. Mwumvise, yaragutoranije, yagukuye kure, wiva yanga mu byaha, iragutoranya, ibigukuramo, igukura aho wari wishwe n'ibyaha n'ibicumuro, igukurayo. Haleluya. Yaragutoranije, ngo sinagutaye. Haleluya. Kuko nari kuba nanjye narapfiriye mu byaha, nari kuba narapfuye, hari byinshi byari kumpitana, hari byinshi byari kuguhitana, ariko Imana ibikurindiramo, ikurindira muri bya bindi, irakuzigama, irakuzitirira, n'uyu munsi ukaba ukiriho. Haleluya. Ibyo bihagarare ko ushima Imana. Urumva ngo ntutinye Satani. Umva, ikigwanisho ciwe cya mbere akoresha ni iterabwoba. Agutera ubwoba, akakwereka ko ibintu byagagaye, akakwereka ko ibintu bicitse, akakwereka ko ibintu byaheze. Ariko igihe uhagaze ukamubwira uti umva Satani, ndakubwire, Imana yanje imbereye maso. Haleluya. Uti Imana yanje niwe mwungere wanje, Imana yanje ntisinzira, ntihunyiza. Uti Imana yanje nta kintu na kimwe yo kwigera yemera ngo kingereko. Haleluya. Umva, iraguproteje. Rero iyo uciye wemera ikinyoma cya Satani, ukavuga ngo biracitse, bica bicika pe. Haleluya. Bica bicika pe. Ariko igihe uyisuzuguye, ukabwira ngo Umwami Imana, kuko turi kumwe, ntacyo ushobora kunkura mu kiganza ciwe, Umwami Imana arampfumbase. Haleluya. Donc wewe ukavuga ibihushanye n'ibyo Satani ariko aravuga. Urumva rero ijambo ry'Imana riko riravuga ngo ngwiki? Ngo ntutinye, ngo kuko ndi kumwe nawe. Haleluya. Imana yavuze ngo ntizoduta, ntizodutererana, ngo ariko nzobana namwe gushika ku mpera y'isi. Haleluya, haleluya. Sinzoguta, sinzoguheba, sinzogutererana, ndagupfumbase, uri uwanje, uri inkoramutima yanje. Haleluya. Iryo ni ryo sezerano dufise nk'abana bayo. Haleluya. Ngo ntutinye ko ndi kumwe nawe, ntukihebure. Reka kwihebura. Hari igihe umuntu ahura n'intambara, umwana ahura ukazimusomamo kubera kwihebura. Ariko igihe ugumye wishiremo amajambo y'Imana, akubera igihome, akubera inkomezi, akubera inkone, akubera icifadikiza, akubera umwumvura, akubera protection. Haleluya. Bigatuma ukomera, ntiwihebe, ntiwihebure, ntiwiraburanigwe. Haleluya. Ngo ntukihebure, ngo kuko ndi Imana yawe. Imana iradekaraye ngo ndi Imana yawe. Haleluya. Imana iriko iratangaza, Imana iriko iratangaza ngo ntiwihebure. Haleluya. Kuko ndi Imana yawe, ngo umve. Ngo ntukihebure, ngo kuko ndi Imana yawe, nzogukomeza. Urumva, irakubwiye ko nzogukomeza. Uyu munsi ushobora kubona usuzuguritse, ushobora kubona nta, umva, iwawe nta kintu kizima ngira kiriho. Urumva, muri abantu basizwe inyuma n'amateka, ariko Imana ivuze ngo uko biri kose, kuri iwanjye uri inkoramutima yawe, nzogukomeza, nzokugira ukomeye. Haleluya! Nzokugira ihanga rikomeye, ntutinye. Mwumva muri Zaburi bavuga ngo naho amatanguriro yanje yoba mato mato cyane, ari hasi, ngo amaherezo ngo azokomera, nzokomera, uzokomera ugere kure, uzosagara nk'igiti c'i Lebanoni, uzoba uhambaye, uzogera kure. Haleluya! Kuko wakunzwe n'Imana, kuko wakunzwe n'Imana. Haleluya! Nzogukomeza, nzogutabara. Imana ntizogutana, ntizoguhana, ntizokwirengagiza, izogutabara muri ayo marushwa nyene, muri ayo magorwa nyene. Imana iravuze ngo nzogutabara, ntugire ubwoba. Haleluya! Mbere nzokuramira n'ukuboko kw'iburyo k'ukugororoka kwanje. Oh, haleluya! Mbega abana b'Imana ko duhiriwe! Haleluya! Turahiriwe ngo nzodutabara n'ukuboko kwayo kw'iburyo k'ukugororoka kwayo. Imana ntishobora kureka umugororotsi wayo, ntishobora, ntishobora. Haleluya, haleluya! Ngo ehe abagushavuriye bose bazotetegwa bamaramare. Abacura imigambi mibi yo kukugirira nabi ngo bazotetegwa, bazomaramara, bazicuza, bavuga ati: "Mbega twabikoreye iki? Twabikoreye iki?" Kandi Imana ije kubigukorera, umwete wayo uje kubishitsako, uje kubigushitsako, ije kubinshitsako. Haleluya! Abaducira kuzimu babone dutabagwa, babone tugirirwa neza, babone duhindurirwa amateka, babone dukuzwa, babone tugera kure kubw'imbabazi z'Imana n'urukundo igukunda wewe nande. Haleluya! Imana irirahiye. Haleluya! Ngwehe abagushavuriye bose bazotetegwa bamaramare, abagutonganya azobaca bazocika ubusa baranduke. Haleluya! Hari abantu bapuranifye imigambi mibi, hari abantu bigize agakomeye, hari abantu barenganya abandi, hari abantu basuzugura abandi. Wumva, Imana ije kubatangaza, umwete wayo uje gukora igitangaza ku buzima bwawe n'ubwanje. Imana ntizokwemera ko abana bayo basuzugurika, Imana ntizokwemera na gatoyi. Haleluya! Kuko n'umuteramyi wacu ntasinzira, ntahunyiza ku bwawe nanje. Rero shira ubwoba. Haleluya! Shira ubwoba, komera, ukomeze amaboko, uhagarare, ufukame, usenge, urangamize Imana. Imana ije kugushitsako amasezerano yawe. Haleluya! Kandi umutima w'urukundo rwayo, umwete w'Imana niwe uje gushitsa ibyo. Nturabe ibigukikuje, ntubirabe, kuko niwabiraba biraguca ivutu. Haleluya! Niwabiraba biraguca ivutu, niwabiraba biragutera ubwoba, wihebure. Ariko rangamiza amaso mu ijuru. Haleluya! Niho ubutabazi bwacu buva. Imana yo mu ijuru ibampezagirire. Uri mwiza Mana kandi ugira neza. Urukundo rwawe n'imbabazi zawe ndavyirata, Mwami, kuko kukugira n'umugisha, kugendana nawe n'ivy'igiciro kinini. Uri inkoramutima, uri umunyabuntu. Rero mukunzi mwiza, ndasengera bene data bose ngo baremeshwe n'iri jambo, ribakomeze, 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 bashikame, bashire amanga, kuko tuzi neza ko ufumbaswe nawe, Mwami Imana, ntaco mukura mu kiganza cawe. Ndagushimiye kandi ndakuninahaje, icubahiro cyose kibi cyawe. Mu izina rya Kristo Yesu senze nizeye kuvyumvise. Amen, amen. Mwarahezagiwe, mugire umunsi mwiza.